Hello, mga kapangga, maupay nga aga ha aton ngatanan. Adi ngay-an ako, update liwat ako niyo. Adi ngay-an ako nagpipilo. Waray na ngay-an ako kakaglakat-lakat ngadto ha baybay kay duha na ka adlaw kay mauran man ini. Yana na panahon. Nag-iinuran na liwat. So, adi la ako pirmi ha balay. So, ini la anay it akon kuan ipapakiyo kay adi man la ako pirmi ha balay, diri ak makakaglakat-lakat kay waray ko man payong. So, update la anay ako niyo. So, iton dida nagkuan na ngay-an ak dida. Nagligpit han amon higdaan katapos tumumar gihap ako han akon medisina para ha amon ni baby kas naglimpyo na gihap ako. Iton, guys, after nga hin before hiya, di ba? Katapos nagtimpla na gihap ako ngada han akon gatas nga hin nagkuan na gihap ako han akon tinapay, kumaon. Kay gingugutom. Kas fast forward, naghugas na ngay-an gihap ako dida han amon mga plato. Kay waray ko pakaghugas kagab-i kay namaan na ako ngada han gab-i na nag-isip ko. Kas iton, nag-iisuman na ako. Thank you for watching.